none ntaruka ntagonze nako mu gitondo rima gatoya nako komora rima kanini nakamugoroba rima we rima mu gaturuturu nayimikerera hana rima kanini nako mu gitondo rima gatoya nako kumuranga rima kanini nakamugoroba rima we mukagira morale nyene ibintu byose. Bene wacu ikivugo cyahindura umukuru w'igihugu no gufata ivyatsi bitaribwa bigahindurwa ivyatsi biribwa. Ibironga muri ko marabona ko aravuga ngaha aha bene igihugu no munsi bazinuse bariko baragwanya ubukene n'inzara. Ndoifu so jani simiza sema vumba nibere ngaha ku mutumba Gihororo komine ya Muhanga. Muraboneza yuko umusozi hashajije ibigori, imiceri, amateke, ibintu byose mwe ibintu bya bien n'ibintu by'iteka ibintu byo kwishimira. Hama ndabibutsa neza yuko ishira hamwe ry'abanyamuziki rikuze imyaka 40. Imyaka 40 imyaka 40 tumaze harabayeho inyigisho zo kwaririshije ubwenge abaririmbyi le 12 na le 13 habaririmbyi batahujwe uburemere bw'ijambo bafise. Harabayeho panel aho hashinze intahe harashinzwe intahe zitandukanye ku bantu badutanguriye abatanga igishira hamwe ry'umuziki y'abanyamuziki Gaborons ba Pasi ba Bright mwubaha umukuru w'ishira hamwe. Rero niyo mpamvu mubona rero tunabatumira kandi ku gitaramo kizoba le 28 kuri Ntuzenya kuri mu Kinama. Rero naho no munsi naho impamvu misemo kubivugira ngaha nuko ni juste kubera aho hambere umurimyi umuntu uvuze ati n'umurimyi wamengo n'umwuga usuzuguritse kandi ariyo abarimyi badahari ntidushobora gufungura, nta muntu ashobora kuba hadafungura. Rero niyo mpamvu ubona yuko n'icyo mukuru w'igihugu yamahimiriza abantu kurima, yamahimiriza abantu bagiye birwa barundarundana mu bisagara baduga kuza gukora imigambi yo kubateza imbere. Imigambi yo kwiteza imbere hanini harimo kurima, harimo no korora n'ibindi. Aya mafaranga ushobora gukora ama business yawe mu gisagara ufite ibyo dandaza n'ibiki. Urabona yuje ngaha ugakora imigambi mweneye uraha akazi ku mutumba imvukira iki. Urabona ko bari ibintu byiza cyane. Rero ubu wifo yuko ubwo buryo turonka tuza turabudecentraliza. Namba jewe nshoboye kuba mfise ama business anyinjiriza amafaranga nibuka ko kugatumba naho ntihaba hari abandi bantu amafaranga baba yakeneye. Urabona neza yuko ukabaha ikivi ni bon. Apana twarakurize nabi yuko umuntu aje ari kumucoresha mugabe iragyoshe y'umuntu aguha impembo y'akazuba wakoze. Rero ni bironga ariyo mpamvu rero duhimiriza n'abandi usanga bafise amatongo ruguru bafise mpamagashanya cyane n'abaririmbyi amafaranga mukura mu makonseri. Umurimbyi ashobora gukora konseri mwakamuheza miliyoni 10. Imiliyoni 10 ufise itongo ruguru imiliyoni 10 ndashobora kurikuramo ikivi kinini ya cyane kandi ibintu bikagenda neza. Ari impamvu ndiko ndabahamagarira n'amadukeneye yuko tugira abaririmbyi bateye imbere nabone bari mu mbona kazoza baze nabone barijukira kuvyaza umwimbu amafaranga bahabwa biciye
mu miziki yabo. Je ndi Simbizi wa Semavumba ndabakunda cyane. Yo ni impanuro ari nkene kubahereza surtout uno munsi kandi n'impanuro mvyeyi n'impanuro ngira kamaro. Ko murabizi neza yuko mwino minsi amazi minsi hari induru ana hariya unaka umurimbyi runaka ntigeze atekaniriza kazoza. Yararonse ama opportunité araronka amafaranga arazunguruka isi. Kuzunguruka isi bizokwamaho. Abarimbyi bazokoma bazunguruka isi. Mugabo uronse amahigwe yo kuba ugezweho wibuka neza yuko ari abandi bantu bagomba kubeshwaho nayo mahigwe yawe nayo mahigwe ubufise kuko uko ibintu biba biri siko bizama ko n'umwana umuntu aravuka agakura agasaza ikintu gisha kiza none iyo ugeze mu busaza akabando uzokwiseguza urikura gaca gute. Niyo mpamvu rero ndiko ndahimiriza wabugwaruka ufise imigambi rukora nabo baririmbyi barimo surtout kurazi ko aribo twamana batahura neza yuko nabone mu mbona kazoza barimo mu kwiteza imbere nabone barimo ariyo mpamvu cyo nka Semavumba ndabahamagarira yuko boza barakora imigambi ibateza imbere. Murabona neza yuko Uburundi ari bwiza, Uburundi bushagije. Ishimira cyane izi mvukira. Bamubona uko ari babiri ngaha. Umwe yitwa Eraste, mwambonye yuko uko ari babiri niwe Claude na Erard. Uko ari babiri ni imvukira zo kuno mutumba, mwabonye ko banatanze n'imfashanyo y'isima. N'imfashanyo y'isima kandi urabona yuko bubatse umutumba kandi ubona bako arubaka abene gihugu mu kubahereza imirimo bakora. Urazi kintu kinjoheye ga Eraste? Urazi kintu kinjoheye nuko kera uje uva mu gisagara bashika bagucoresha mugabo no munsi ubaha ikivi amafara ayo bahembye akaba ari amafaranga yavuye mu yasho yawe. Urazi ko kano gakuru ubunebwe akantu karatuma n'abandi batashoboye gushika ngaho bavuga ati iyo nza guhaba nanje mba ndaye ndose aka kaganuka. Ego hari abantu bazavuga ngo abanyabujumbura ngo ntibagicora kura amaboko mu mpuzu voilà twese tujye ibyo twabiriye nkaho urumva biraryosha cyane ibyo niko ndabwira abantu. Nkazana imitahe nkazana iterambere ku mutumba umunyagihugu haba muto haba mukuru agashikirwa akamenya ko haje iterambere. Wimbuye imisi ngahe? Nimbuye guhera ku wa kane ndiko ndimbura. Guhera ku wa kane uri kurimbura ko ndahera hejuru urabona ko ngahariho mpeyaheje kwimbura kandi urimbura bagaca batwara mugabo baca ndimbura gaca batwara. Urabona ko n'ubundi nasubijemwe abakozi apare y'abari ko barimbura nasubijemwe abakozi no baca barima kugira dukubite sezo igira kabiri. Sezigira kabiri ubwira ko yego no kugira ko urabona ko haje kurima ona mahigitera amaze kurima kora hano hanini cyane. Bo urumva neza yuko ni imvukira yo ngaha bimwe ko ndababwira hariho abantu benshi usanga bafise amatongo basigiwe na basokuru babo na base babo mwo gasanga amatongo yaramaze kuba umusaka bayabyaza umusaka kandi baronka bafise ama business bakora atuma baronka amafaranga. Ayo mafaranga rero ko muyamarira mu nzoga canke mu biki ingonga muje mugatumba aho uvuka kuri terambere uhakazi abanyagihugu bato biraryoshe yuko bakunina haza avuga ati nakaraza aje twaturonse ivyo dukora umva nuguhimiriza gukora yapana babandi ngo araje rero ngomba twicereke ngo dusoro ngo duhe inzoga oya ubaje abaje bakore hama bahembe bashimire kuvyo bakoze ubavure imvune yaho y'ibyo bakoze kwera barushe mugabo bakoze basohoye amaboko ntibame bibaza ko byose byizana. Safi sana ndagushimiye sana. Urakoze cyane nawe. Sawa cyane kandi nawe ndagushimiye kubona waramperekeje bashika kwitongo rya sokuru tugafashanya ibikorwa kuva ku munsi wa kane turi kumwe mwino mbeho atavuga atakuvuga ati ngo ndakanye ngo ndagize ngo ndarambiwe. Ndagushimiye cyane bwana Petit Frere Idrissa Semavumba. Sasa umva rero nuko rero peace ndabakunda cyane gose. Ino video muyihane harimo ko yatanguye ndiko ndarima birangiye ndiko ndabahereza impanuro ngira kamaro.